Duhdawtmi nu le pa u le nau nan zaten Lai ṭong channel ihsin nan kutnem ka run lo kai. Tuiṭum hramlak ka vahnak tete le ngal ka kamnak tete video tawite thawn lo hlawm ka rak duh hai. Tu hi hramlak ah ka rak lut thok zo. Tui kan hmuhmi pawl hi ngal an tlanlennak an tualrawnpi cu a rak si ih an fai verver. Cule a tlunah thingkung nihlim tangte ah khan an tlannak tete pawl hiti khan kan rak hmuh thei. Tui kan hmuhmi hi hrampi rul tla um ciamco lo ih a nuam ngaingai, a fai verver. Cule tui kan hmuhmi hi cerbet a si ih hi cerbet hi tili ruahpi sur caan ih tili a rak um caan te ah khan ngal pawl dai an bual ṭheunak si. Tui kan hmuhmi tla hi, hihi a keneh si ih ruahpi sur ṭheh a thaisun ah khan hiti khan a ke palmi tete le a tlannak tete, a vah tharnak tete kan rak hmuh thei. Aw, tu hi a kam dan cu hiti hin si. Ungti pumkhat a lai kan pel ṭheh hnuah a kimvel kha, a kap pawl kha hridai tlem cia khan kan rak virh pop ding hiti khan. Hridai a tum le a ten tla zio ding ih cule a lai ah khan kan ti pop ding. Ziangahtile ruahpi sur le ti a li lonak dingah tidai li loin tidai zun tlan theinak ding hrangah a si. Cule hridai kha a si aw thei kan rak tuah ṭheh hnuah ngal in hiti khan a rak keu ding ih anih cu a rual pawl thawn um tlang an si tikah kha a rak dir tikah khan a hmur in awk dingmi a si. Cule himi pawl hi ngal pawl ei ding ih ka rak retmi a si. Aw, kam dan cu hiti khan si. Video cu fiang cia lo men thei nan hiti khan si. Mi tu hridai thawn kan rak tuahmi kha thingkung tangah kan rak ret ih thingkung tangte khan hiti khan ka rak ret ṭheh hnuah hridai retnak ding ih ka rak tuahmi kha a si aw thei dingin thingkung kapte khan ka rak ngerh ding. Aw, khati khan hi hridai tla kha hnget zetin le fek zetin hren a ṭul. Ziangahtile ngal pawl hi anih hi an tha cak ih ziangte pe ramsa nana cu ti, rannung nana cu an tha tla cak, cule a hridai tla cat thei ruangah khan hnget ten kan rak ṭawn ṭheh hnuah cule hi hridai umnak zawn te kha leivut mal tete kan thlak ding. Ziangahtile hridai an hmu lo dingin le hridai a um a si ti an thei lonak dingah khami hnah ro tete pawl le leivut mal tete thawn kan ti khuh thluh ding. Hridai lang lo ding ten kan rak tuah ṭheh hnuah khan khati khan kan tan ding. Cule hridai tla kha thingkung ah hnget zetin kan rak ngerh ding maw, thingkung ah fek zetin kan rak hridai thawn tla kan ṭawn ding. Aw, tui kan hmuhmi tla hi tubaite an rak tlannak tete si, cangcel an holnak si maw, an rawl holnak tete si. Aw, hmunkhat kan rak kam ṭheh zo ih tu hi hmun hnihnak kan rak kam sal ih, ka rak kam sal aw. Hiti khan hridai te ka rak tuah ṭheh hnuah khan hridai kha thingkung ah ka rak ngerh ih khati khan a tlunah fek zetin ka rak hren, kan ṭawn kan ti pi cu ti. Hridai kha ṭha tein kan ṭawn ṭheh hnuah khan, aw, hiti khan mi tu ka sim vek khan hridai kha a lang lo ding ten kan thup ding. A san cu hridai an hmu le hi cu inn kam a si maw ti tla kha ngal fim pawl cun an thei thei. Curuangah an hmuh lo ding ten hridai pawl kha kan khup thluh ding ih leivut malte thawn le hnah sawl, hnah ro tete thawn lang lo ding ten kan tuah ṭha ding. Cule hnget zet ih kan rak ṭawn ṭheh hnuah hiti khan kan tan men ding. Cule an ei ding tete pawl tla kan rak tan ding. Cule himi hi tu hi ka vah phah ih a hlanah khan ngal ka kam dahmi si nan. Cule himi tla hnawm hlonnak pi si, nuam ngaingai ngal pawl an tlannak tla si, aw, hnihnun kung te tla um. Cule vate bu te tla um. Hi vate bu te hi danglam ngaingai. A sungah a riahnak an to tlangnak, an nupa ten maw an tonak te men kha si. Cule himi hi ramsam ṭok maw ziang saw hi ei ṭha si ding ti sin ka rak ruat. Kan cangcang le tla dawr lamah lei ding tla um phahphah ih hiti khan hramlak ah himi hi zin hlunpi si, hnawm hlonnak ih an hman ṭheumi lamzinpi si. Himi lamzin ṭek tete le himi lamzin lan phah in ramsa ziangziang si maw, rannung fehnak, ramsa fehnak zin tete tla a um. Kei ka vahnak ah khan hi vek tete tla hi, kanmah khuaṭong te cun khuangkhu kan ti maw? Hi, mi kom duh ngaingai, himi pawl tla kha sar ding tampi ka rak nei. Ka phoi ciamco ih ka hlon ṭheh. Cule ka rak kir sal mi tu, tunai, khi ngal ka kamnak khan ka rak kir sal ih hi zawng pawl a um cu, zawng in in keu sak thluh man cu, nazi khuai hrawng rei hnuah. Hi zawng in rak ei sak thluh ih, hiti te khan ka rak kam mi si nan, himi ka kam mi cu hridai a um si ti kha zawng in an thei tikah khan an ei lo. Sinan thaisun kan rak feh sal ih ka rak zoh sal tikah hridai lawng tang, awk lo, ngal cu awk lo. San cu zawng an tam tuk tikah kha zawng in rilrawng tuar lo in zawng in in ei sak ṭheh. Hi, a ei mi pawl ka rak hawl sal ih khi a kap lam ah khan, aw, hiti khan ka rak hmu. Aw, ziangtin cu maw ei thei zawng in ungti a sung ih a var tete pawl kha in ei sak ṭheh ih ngal pawl rung hlanah ei ṭheh man si ko ding cu zum um. Aw, himi tla pahnih te ka kam mi si nan himi tla ei ek ṭheh. In ei sak ṭheh. Cun a ngal ka awk man lo cu si. Nita ngal kan awk le tla kan ti lang leh ding ih kan kam sal leh thotho ding. Hinah hi ram ar tete tla um, cule, ramsa phunphun tla um. Aw, hi ngal awk le cu hiti ding si nan pan deuh maw? Hiti khan awk kan duh mi si nan kan awk lo ih ziang ti ṭha. In rak thlirtu zapi parah ka lungawi.